sina lasid või? Oh, oh, tagurpidi läks, mida fucki? Nad on tagurpidi praegu. On jah. Heavy blade aga või? Jaa, heavy blade, what the hell? Oh, pane, äkki lase, äkki ajab segadus sinna nende. What? Pane. Crazy fucking pilot, jah. Lased, kas sina lased neid või mitte? Ei, ma ei lased. Okei.